Апа, я алдым. Так, алдым, меда бармын ба? Я. Так, молодец. Апа, на кышытык, молодец, ка. Не, ну. Нам-то разать. Медальды бас, енді, соны бас. Сонда ұпайың шығады. Вот, ал, қанша ұпай? 40-та 40. Так, бұл егері... Алтын медаль. Алтын медаль алған баланың жері видеосы бар. 40-та 40 жасында сонда егер. Алғаш қалған медаль, не? Молодец. Өзі... Алтын медаль алғанда ма? Нұрғалам... Ане дәлдейді. Так, Нұрғалам неше медалі бар? Сіван, ане келатыр. Так, когда так? Тезе бар, тез болып баратыр. Ат. Ай, сыр, ванал. Кәт, кәт. Аталмадыңдар ғой. Ат. Түйді, ес. Жылаңлады. Ане. Тұрғаны. Кет қалды. А, қане көрсетші. Апа,